Arkadaşlar ben Salih, bugün sizlerle beraber bir mobil oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Oyunun adı Gunshot Fire var. Güzel bir FPS oyunu arkadaşlar. Şimdi silah seçelim. Tamam. Bu arada arkadaşlar bir videoda 15 bölüm falan oynayacağız. Çünkü zaten bölümler kısa kısa. O yüzden. Bu arada arkadaşlar karga sesi falan gelebilir. Köpek sesleri falan. Onlar tamamen oyunun sesi. Oyunun sesi tamamen. Evet. Hop, sen de öl abi. Gel gel. Tamam, sen öleceksin. Merak etme. Biraz da şu AK-47'yi kullanalım. Hep aynı tabancayı kullanmayalım. Hop. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Abi şu oyunun seslendirmeleri kötü ya. Grafikler biraz güzel. İdare eder yani. Öyle aman aman bir şey değil. Hop. Abi gel. Oğlum öleceksin. Öleceksin abi. Öleceksin. Bir de headshot yaptık, tamam. Sakin. Sen de öl. Arkadaşlar oyunu değerlendirmek gerekirse güzel ama bir kötü yanı var. Bıçak yok. Yani bana katılıyor olabilirsiniz. Yani savaş oyunlarında bıçak olmazsa olmazdır bence. Mesela CSGO'da falan bıçak çok iyi bir şey. Ama bunu da eklememişler. Saçma yani. Neyse. Evet. Hop. Abi. Şu nişan almalar çok zor ya. Hop. Tamam. Arkadaşlar bunu da öldürdük. Arkadaşlar bu arada Play Store'dan, iOS'tan falan ücretsiz oynayabilirsiniz. Gunshot Fire'ları. Ama oyun savaş silahlar diye çıkıyor. Onu indirin. Böyle çıkmıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Abi gel. Gel abi. Diğer adam nerede abi? Gel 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 gel. Aha. Hop. Abi ölmedi. Heh. Arkadaşlar silah değiştirmek için çıktım. Biraz da sniper'la oynayalım. Başka bu neymiş? Şu silahla oynayalım. İkisi tamam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar başka mekanlar seçebiliyoruz. Ben biraz oynadım. O yüzden leveller geçilmiş durumda. Evet. Böyle de oynayacağımız yeri değiştirebiliyoruz. Abi gel. Oğlum öleceksin sen. Öleceksin sen. Sen kim olduğunu zannediyorsun? Sen bana mı karıştın? Evet arkadaşlar, bölümü geçtik. Yani oyunu size göstermek için her alanda her silahla oynayacağım. Abi sniper al işte. En iyisi sniper. Hem tek atıyor zaten herkese. Oğlum gel. Gel abi. Sen ne zannediyorsun kendini? Sen öl. Sen öleceksin. Arkadaşlar bu bölümü de oynayalım. Başka mekana geçelim. Bir de başka silah alalım.
şu silah kullanalım ya. Hep sniper kullanacak değiliz. Evet, öleceksin. Öleceksin. Oğlum. Ya beni böyle 2 saat uğraştırıyorsun abi. Öl işte. Sen öyle. Arkadaşlar sniper alalım. Hop abi. Oğlum gel. Oğlum çok uğraştırdı ya. Abicim gel. Heh. Arkadaşlar başka bir mekanda başka bir silahla oynamak için çıktım. Şu Groza'yı alalım. Ve şu MP5'i alalım. Ve ikisini aynı kullanamıyoruz. Tamam. Şu AWP ile Groza kullanılıyor. Tamam. Ne diyelim. Şöyle birlikte oynayalım arkadaşlar. Ha bu da sniper, tamam. Ha bu sniper kötü ya. Ama bu iyiymiş. Oğlum gel. Abi öldürecekler ya. Şöyle eğilelim de. Onu sizin mezarınızı kazacağım. Evet. Öldürdük. Evet arkadaşlar öldürdük. Neredesin? Abi öldü. Abi öldü. Tamam. Oo karşımda. Oğlum gel lan. Aha. Öldürdük bunu da. Arkadaşlar son bu bölümü oynayalım. Başka bir mekanda 2-3 bölüm daha oynayalım. Videomuzun sonuna gelelim. Ve zaten Gunshot Fire var, çok uzun oynanacak bir oyun değil. Ama yani idare eder bir FPS oyunu. Abi. Şu sniper'la tek atıyor zaten. Evet arkadaşlar diğer mekana geçelim. Şu Dust'u hiç oynamadık. Dust'ta da baya bir bölüm oynadım. Güzel bir mekan çünkü. Şu tabancayla oynayalım bir kere. Tabancayı hiç almadık. Bir de şu MP5'i alabiliyor muyuz? Tamam arkadaşlar. Girelim. 2-3 bölüm daha oynayalım. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Hop öldürdük. Abi şu arkada olması lazım. Ha bu tabanca güzel. Ki biraz da tabanca kullanalım.
Lan nerede bu adam ya? Aha. Abi gel buraya, kaçma. Kaçma, bulacağız seni. Öldürdük. Arkadaşlar bu son bölüm olsun. Videomuzun sonuna gelelim. Abi gel. Kaçma kaçma, gel. Yakalayacağız seni. Gel gel. Sen kimden kaçtığını zannediyorsun oğlum? Seni tabancayla öldüreceğim. Heh. Abi tabanca hiçbir şey yapamıyor ya. Bu nasıl bir tabancadır? Bu silahla 2 dakikada öldür işte abi. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna mı gelsek acaba? Tek bölümde oynayalım arkadaşlar, tamam. Bir bölüm daha oynayalım. Ama bu son bölüm olsun. Hadi tabancayla oynayalım bunu da. Gel gel abi. Evet arkadaşlar, bu bölümde bitti. Şimdilik videomuzun sonuna gelelim. Daha çok Gunshot Fire var. İstiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın ve bay bay.